Чӑваш наци телевиденийӗ те ачасене хӳтӗлемелли кун хӑй тӳпине хыврӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче эпир каникула тухакан шӑпӑрлансене Шупашкарти Николаев паркӗнче пуҫтартӑмӑр. Ачасенчен нумайӑшӗ ҫак хаваслӑ ӑмӑртӑва тахҫантанпах хатӗрлеме пуҫланӑ. Пӗрисем кунсерен ир-ирех зарядка тунӑ, теприсем портфельсене ывӑтса тренировкӑсем ирттернӗ. Хӑш-пӗри ӑмӑрту пирки пӗлмен те, яланхилле юратнӑ парка уҫӑлма килнӗ те вӗсене кӗтмен парне евӗр пулчӗ-тӗр ҫак ӑмӑрту. Ҫавӑнпа портфель ҫуккипе ашшӗ-амӑшӗсен кутамккисене ывӑтаҫҫӗ хайхискерсем. Шупашкарта ҫакӑн евӗр чемпионат пӗрремӗш хут иртет. Портфельсене ывӑтмалли чемпионат пирки маларах ку чи мала ачасен телестудинче шухӑшласа илнӗ. Унтан ҫав шухӑша наци телевиденийӗ пурнӑҫлас тенӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем нумаййӑн пулчӗҫ. Вӗсене тӳресем ҫулӗсене кура уйӑрса хакларӗҫ. Чи аяккарах портфель ывӑтакансене Чӑваш Ен наци телевиденийӗн пуҫлӑхӗ Александр Магарин асӑнмалӑх парнесемпе чысларӗ. Ачасенчен нумайӑшӗ ҫакнашкал ӑмӑртӑва вӑй вырӑнне ҫеҫ хураҫҫӗ. Анчах хӑшӗ-пӗри ҫӗнтерес шухӑшлӑ пулнӑ, вӑй ҫитереймен. Калӑпӑр, Рома Филиппов ӑна хӗрача ҫӗнтерсе иртнишӗн питӗ куляннӑ. Шел пулин те ун пеккисем сахал мар. Ачасен уявӗнче аслисене те кичем пулмарӗ, вӗсене валли те ятарлӑ тупӑшу пулчӗ. Раз, два, три! Андрей Федоров пуринчен те инҫетрех печӗ. Унӑн портфелӗ 40 метр инҫӗше вӗҫрӗ. Сӑмах май, унӑн пӗрремӗш класра вӗренекен ывӑлӗ малти вырӑна тухрӗ. Кӑҫал портфельсене инҫе перейменнисен кулянма кирлӗ мар. Малашне ҫак чемпионат ҫирӗп йӑлана кӗрсе кашни ҫул иртӗ. Тепӗр ҫул вара ҫӗнӗ ҫӗнтерӳҫӗсем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Светлана Алякимова, Мария Шоклева, Андрей Шоклев, Андрей Спиридонов, Александр Петров.